Mayor, maayong hapon. Jan Encarnacion from the YHP Arben Bacolod. Ginakalipay ginamon nga ginapakadto mo kami diri no sa Bakuyangan kag salamat gid sa tion nga mo ginatag sa amon. Mayor, it's your second time around nga nagapapili bilang mayor sang municipality sang Hinubaan. Sa imo nga second time around, ano ang gina-target mo pagid nga ihatag sa mga taga Hinubaan? Good morning, no, Sir John, and sa tanan listeners, no, sang DYHB Bacolod. So, in my first term, naka-anchor ang akon nga platform to bring government closer to the people. And this time, sa second term ko, focus kita sa social services, no, number one. Ikadua is tourism. Because Hinubaan is the last town of Negros Occidental. We are the home of the majestic Ubong Cave. And I guess we are the tuna capital of Negros. So we are preparing i-boost ang among tourism. And in order nga ang economy namon ma-boost again. And to increase our local income. So ang among trust for my second term, tungod nga first class municipality na sa buong Hinubaan, pasar na kita sa land area, sa population, sa local income na lang ang need naton, and maybe in the future ang dream ko sa last term, no, if God permits, maging city ang Hinubaan. Wow. It's quiet promising. So ano aton message sa sininga hapon na mayor sa aton nga mga nasakupan sa Hinubaan? First of all, I would like to thank our Lord, no, for this peaceful election, Tawhayang Hinubaan, and I stand in my slogan na One Hinubaan, that's unity. But kabalo naman kita na during election, division ara gina. Pero tiyan mo na yung akong message for the people of Hinubaan. Ang election is one day lang, no. Hindi man ko perfect na mayor, but then nagatinguha ko nga unite ang tao. I believe in unity there is strength, and when there's strength, no, there is hope. Once nga may kita na unite, ang bubos ng Hinubaan magka-progreso pagin. So after election, kinita na kita, nagbuto ka man sa ako or wala, I will still serve the people of Hinubaan sa utub sa ako na makaya. Mayor, madam, ugin nga salamat sa oras nga mo ginhatag sa DYHB Arben Bacolod. Thank you, madam.